Je vous salue dans le nom de Jésus. Ich grüße euch im Namen Jesus. Je souhaite à tout le monde une bonne et heureuse année. Ich wünsche alle ein frohes neues Jahr, gesegnetes neues Jahr. Amen. Amen. Est-ce que vous avez froid? Ist euch kalt? Il fait pas froid. Es ist nicht kalt. Mais je vous sens, c'est comme si vous avez froid. Ich sehe euch, als ob es kalt ist. Dis bonjour à la personne qui est à côté de vous. Sagt demjenigen, der in der Nähe ist, guten Morgen, guten Tag. Dis-lui bonjour. Halleluja. Bonjour. Hallo an alle. Dis bonjour à la personne qui est à côté de vous. Bonjour. Halleluja. Amen. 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 Je suis dans la joie de vous retrouver encore Ich bin in Freude, euch wieder zu sehen, afin de pouvoir partager encore de la part du Seigneur. damit wir wieder das Wort Gottes gemeinsam teilen. Nous bénissons le Seigneur éternel Wir segnen den Herrn, unseren Gott, pour son amour et sa bonté, für seine Liebe und seine Güte, pour la grâce qu'il nous a accordée für die Gnade, die er uns geschenkt hat, d'être encore vivants. dass wir noch leben sind. Amen. Amen. Il y a des personnes que je connaisse, Es gibt Leute, die ich hier kenne, que j'avais vu la dernière fois. die ich das letzte Mal gesehen habe. Ma sœur, Ich sehe meine Schwester mon Shalom, frère, mein Bruder, my brother. ja, Amen. Amen, Le papa de Gabriel. der Vater von Gabriel. Ah, vraiment, je suis très très content. Ich freue mich, euch zu sehen. Je remercie encore le Seigneur pour l'amour qu'il a mis dans le cœur de notre prophète Moïse, Ich danke dem Herrn für die Liebe, die er in unserem Bruder, der Prophet Mose, gelegt de hat, pouvoir nous inviter encore. dass er uns noch hier eingeladen hat. Cette fois-ci, je ne suis pas venu seul. Dieses Mal bin ich nicht allein gekommen, Je suis venu avec la maman, ich bin mit meiner Mama gekommen, ma femme qui est là. meine Frau, die da ist, Amina. Amina. Tu peux te lever, chérie. Allez, attends. Amen. Halleluja. Gloire à Dieu. On a fait un long voyage hier. Wir haben eine sehr lange Reise gestern gemacht. On est parti de Paris, il était 3h30. Wir sind von Paris auf 15:30 Uhr. On est venu en voiture. Wir sind mit Auto Il y gefahren. avait beaucoup Es d'embouteillages. gab so viel Straßenverkehr. Et on est arrivé ici à 22h. Wir sind um 10:20 Uhr hier angekommen. C'était long, Es war lang, mais c'était pour la gloire de Dieu. aber es war für die Ehre Gottes. Acclamons le Seigneur. Amen. Amen. J'élève ton nom, ta sainteté, ta gloire. Halleluja. Père, Créateur du ciel et de la terre. J'aimerais être effacé. Ich möchte nicht sichtbar sein, Que mon nom soit oublié, dass man meinen Namen vergisst. mais que seul le nom de Jésus soit Und élevé. nur der Name Jesus soll erhoben werden. Bénis, Seigneur, sanctifie cet instant. Segne diesen Moment und Conduis-nous, Père éternel. führt uns, Herr. Père, que je diminue, mais que toi tu Ich croisses. möchte nicht warten, ich möchte nicht Accepte, Seigneur, d'utiliser ma bouche. Benutze meine Zunge, Donne-moi ton intelligence. gib mir deine Weisheit. Esprit de sainteté, utilise ma bouche. Geist der Heilige Geist, Vater, benutze meinen Mund und rede zu deinem Volk. Pour ta gloire, Seigneur. Für deine Ehre. Au nom de Im Jésus-Christ. Namen Jesus. Amen. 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 Nous aurons un thème que nous avons partagé. Wir werden ein Thema zusammen studieren. Le thème est la consécration. Das Thema ist die Weihe. La consécration. Weihe oder Konsekration. Amen. Amen. J'aimerais vraiment que nous soyons concentrés Ich möchte, dass wir wirklich auf unseren Fokus auf dem Wort heute, et nous aurons 2 jours. wir werden 2 Tage haben. Ah, je vois aussi les parents de Ich Tobias. sehe auch die Eltern von Tobias. Que Dieu vous bénisse. Gott segne euch. Amen. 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 Bien-aimés, Liebe Geschwister, nous sommes dans une nouvelle année. wir sind in ein neues Jahr. C'est une nouvelle année qui Es ist commence. ein neues Jahr, das angefangen hat. C'est le premier mois de cette nouvelle année. Es ist der erste Monat dieses neuen Jahres. L'année 2020. Das Jahr 2020.
Mais si nous regardons très bien, Aber wenn wir richtig schauen, c'est aussi le début d'une nouvelle décennie. es ist auch der Anfang eines neuen Jahrzehnte. C'est une nouvelle décennie. Es ist ein neues Jahrzehnt, der anfängt. Par la grâce de Dieu, Durch die Gnade Gottes, Dieu a révélé à un serviteur de Dieu. Gott hat einen Mann Gottes offenbart. Par habitude, il lui donne des thèmes par rapport aux décennies. Aus Gewöhnheit, Gott gibt ihm immer ein Thema bezüglich Jahrzehnte. Mais pour cette décennie de 2020 à 2030, Aber für diese Jahrzehnte von 2020 bis 2030, Dieu nous a dit ceci. Gott hat uns das was gesagt. C'est une année Es ist ein Jahrzehnt de l'expansion gracieuse. für die Erweiterung der Gnade. Expansion gracieuse. Erweiterung der Gnade. Ce qui veut dire, Das bedeutet, nous devons faire un effort wir sollen etwas tun. pour que pendant les 10 ans, Wir sollen uns bemühen, dass während diese 10 Jahre, que tu te dises, dass du dir selbst sagst, pendant les 10 ans qui während arrivent, diese 10 Jahrzehnte, diese 10 Jahre, de 2010 à 2020, von 2010 bis 2020, je dois m'élargir. ich soll mich erweitern. De 2020 à 2030, 2020 bis 2030, ich soll mich erweitern. je dois connaître une expansion. Ich soll etwas in mir eine Erweiterung sehen. Alléluia. Halleluja. Et cette année-ci, Und dieses Jahr c'est une année de la consécration. ist ein Jahr der Weihe, Konsekration. Une année de consécration. Ist ein Jahr der Weihe. Il y a 3 choses que je voulais dire. Ich werde 3 Dinge ansprechen. Celui qui commence bien Derjenige, der gut anfängt et qui finit mal, und der schlecht vollendet, il a échoué. ist durchgefallen. Haben Sie verstanden? Celui qui a bien commencé cette année Derjenige, der dieses Jahr gut angefangen hat et que tu terminais l'année très mal, und dass du das Jahr schlecht vollendet, tu as échoué. du bist durchgefallen. Mais celui qui a commencé mal Und der schlecht angefangen hat et qu'il finit l'année très bien, und vollendet das Jahr sehr gut, celui qui l'a bien fait. der hat bestanden, der hat gut gemacht. Mais celui qui aura bien commencé Und der gut angefangen hat et qui va bien terminer, und gut vollendet wird, excellence. ist wunderbar. Maladie, Ist wunderbar. très bien. Sehr, sehr toll. Maintenant, essaie de regarder ta vie. Jetzt beobachte mal dein Leben. Comment tu as commencé l'année Wie 2020? hast du das Jahr 2020 angefangen? Toutes les entreprises Alle Firmen, se donnent des objectifs. alle Geschäfte geben sich ein Ziele. Il y a un plan Es gibt einen Plan, d'investissement, wo man Ausgabe plant, de croissance, Erweiterung, de développement. Entwicklung. Ils ont des projets. Die haben Projekte. Mais toi, Und du? as-tu un projet avec ton Dieu Hast du ein Projekt mit deinem Gott? cette année 2020? Dieses Jahr 2020 hast du ein Projekt mit deinem Gott. Qu'est-ce que tu n'as pas fait en 2019 que tu t'es dit je dois faire en 2020? Was hast du 2019 nicht erreicht, wo du dir sagst, ich möchte das 2020 erreichen? Ce sont des questions que nous devons nous poser. Es sind solche Fragen, die wir uns stellen sollen. C'est une année de consécration. Es ist ein Jahr der Weihe. Et nous allons lire dans le livre de 1 Samuel, Wir werden 1. Samuel lesen, chapitre 1er, 1. Samuel 1, du verset 9 au verset 11. von Vers 9 bis 11. 1 Samuel, chapitre 1er, 9 à 11.
1 Samuel 1, Vers 9 bis 11. Er wird, 9 bis 11. Und eines Tages stand Hannah auf. Nachdem sie im Silo gegessen und getrunken hatten, Eli der Priester saß eben auf seinem Stuhl beim Türpfosten des Tempels des Herrn. Sie aber betrübt, wie sie war, betete zum Herrn und weinte sehr. Und sie legte ein Gelübde ab und sprach: Herr der Herrscher, wenn du das Elend deiner Magd ansehen und an mich gedenken und deine Magd nicht vergessen wird und deine Magd einen Sohn geben wird, so will ich ihm dem Herrn geben, solange er lebt, und kein Schermesser soll auf sein Haupt kommen. Amen. Amen. Le verset 11 nous dit ceci. Der Vers 11 sagt uns, Elle fit un vœu die macht ein Gelübde en disant: und sagt: Éternel des armées, Herr der Herrscher, si tu daignes regarder l'affliction de ta servante, et wenn si, sie das Elend deiner Magd ansehen si tu te souviens de moi, und an mich gedenken et n'oublie point ta und servante, deine Magd nicht vergessen wird et si tu donnes à ta servante und un deine enfant Magd einen mâle, Sohn geben wird, je le consacrerai à l'Éternel. so will ich ihn dem Herrn geben. Je le consacrerai à l'Éternel tous les jours de sa vie. Ich werde ihn den Herrn weihen, sein ganzes Leben, sein Leben lang. Si nous cherchons à définir les mots consacrés, Wenn wir versuchen, das Wort weihen zu definieren, consacré, weihen, Amen. Amen. Consacré veut dire rendre sacré. Weihen bedeutet heiligen, Rendre sacré, heiligen. c'est-à-dire faire passer du domaine profane au domaine sacré. Das bedeutet, etwas, was nicht geheiligt wurde, wird geheiligt. Faire passer du charnel au spirituel. Man nimmt von Fleisch aus in Geist, man wird von Geist in Fleisch und Geist. Faire passer du corruptible à l'incorruptible. Man nimmt von etwas, was korrupt ist und in unkorrupt oder im Weg von heilig führen soll. Amen. Amen. Je vais donner un exemple. Ich gebe ein Beispiel. Vous voyez cet endroit. Ihr seht diesen Ort. Avant, je ne sais pas ce qu'on faisait ici. Ich weiß nicht, was damals hier war. C'était peut-être un garage. Es war vielleicht eine Werkstatt oder irgendwas. Peut-être c'était un dépôt. Es war ein Depot vielleicht. Mais maintenant, Aber nun, vous avez pris cet endroit. ihr habt diesen Ort genommen. C'est devenu une église. Es ist eine Gemeinde geworden. Vous avez fait une prière ici. Ihr habt ein Gebet hier gemacht. Vous avez fait la louange ici. Ihr habt Lobpreis hier gemacht. Cet endroit, tu ne peux plus te permettre n'importe quoi à cet endroit. In diesem Ort kannst du nicht mehr wie damals ein Mülldepot irgendwas hier machen. Parce que cette salle est consacrée à Dieu. Denn dieses Raum ist geweiht an den Herrn. Tu ne peux pas venir te battre. Quelqu'un qui Du t'accepte. kannst hier in diesen Ort nicht kommen und anfangen zu kämpfen. Tu ne peux pas venir ici commencer à boire l'alcool. Du kannst nicht anfangen hier kommen und anfangen zu saufen. Tu ne peux pas entrer ici et commencer à fumer. Du kannst nicht hier kommen und anfangen zu rauchen. Parce que cet endroit, c'est un endroit qui est sacré. Weil dieser Ort ist ein geheiligter Ort. Est-ce que vous comprenez? Verstehen wir? Je donne un autre exemple. Ich gebe ein anderes Beispiel. Ma femme a l'habitude de m'acheter des montres. Meine Frau hat diese Gewohnheit, mir Uhr zu kaufen. Vous écoutez? Hört ihr? Elle m'achète des montres. Die kauft mir Uhren. La dernière fois, elle m'a acheté une montre. Letztes Mal hat sie mir eine Uhr gekauft. Quand j'ai regardé, Als ich das schaute, j'ai dit cette fois-ci, ich sagte dieses Mal, à chaque fois, je vais aller prêcher. jedes Mal, wo ich predigen gehen werde, Je vais porter cette montre. ich werde diese Uhr tragen. C'est-à-dire, la montre, je ne vais pas aller avec au travail. Das bedeutet, diese Uhr werde ich nicht benutzen, wenn ich zur Arbeit gehe. Je ne vais pas aller me promener avec. Ich werde nicht
spazieren gehen mit dieser Uhr. Mais si je vais prêcher, Nur wenn ich predigen gehe oder dienen gehe, Seigneur, cette montre, Herr, dieses Uhr c'est pour toi. ist für dich. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr diese Weise? C'est-à-dire, il peut avoir 10 montres, Das bedeutet, ich kann 10 Uhren haben, je peux avoir 100 montres, ich kann 100 Uhren haben, mais la montre là, je ne touche pas. aber diese Uhr fasse ich nicht an. Ça, c'est pour Dieu. Es gehört Gott. C'est-à-dire, quand tu consacres quelque chose à Dieu, Wenn du etwas an Gott weihen, tu rends la chose sacrée. du machst aus dieser Sache eine heilige Sache. Alléluia. Etwas Heiliges. Amen. Un moment, on avait des problèmes de ça à l'église. Irgendwann hatten wir keinen Raum mehr in der Gemeinde. Et les gens ils venaient prier chez moi à la Die maison. Leute kamen bei uns zu Hause zu beten. Ma femme et moi, on a dit, Meine Frau und ich haben wir gesagt, le temps que les gens ils sont chez nous en train de prier, diese Zeit, wo Leute bei uns zum Beten, zum Gebet sind, ce n'est plus notre maison, dieses Haus ist nicht mehr unser Haus. mais c'est la maison de Dieu. Es ist das Haus Gottes. Si on commence à prier de 10h à 13h, Wenn wir anfangen zu beten von 10 bis 13 Uhr, de 10h à 13h, cette maison n'est plus notre maison, c'est la maison de von Dieu. 10 Uhr bis 13 Uhr, dieses Haus gehört uns nicht mehr, es ist das Haus Gottes. Parce que nous l'avons consacré à Dieu. Weil wir das Haus an Gott geweiht haben. L'homme de Dieu nous a donné un passage biblique tout à l'heure. Der Mann Gottes hat uns ein Vers gegeben, Dans le livre des Chroniques, 2 Chroniques, chapitre 7, in das Buch von 2. Chronik, Kapitel 7, où Salomon avait consacré le temple qu'il a construit. wo Salomo den Tempel, was gebaut hatte, geweiht hat. Est-ce que vous comprenez? Verstehen wir? C'est-à-dire, Das bedeutet, la maison a été construite das Haus der Tempel war gebaut, pour faire la différence entre ce temple et les autres temples. Das Unterschied zwischen diesen Tempel und anderen Tempel zu machen. Salomon devait consacrer le temple à Dieu. Salomo sollte diese Tempel an Gott weihen. Et il a dit des paroles. Und er hat Wörter proklamiert über dieses Haus. Il a parlé, il a consacré, il a parlé. Er hat geredet, er hat geheiligt, er hat geweiht. Et les paroles qu'il avait dit Und die Wörter, die er proklamiert hat, ont fait que Dieu haben Gott bewegt, au ciel, hat Gott von Himmel herab bewegt. Dieu a écouté, Gott hat gehört, Dieu a accepté, Gott hat angenommen, Dieu a pris la maison. Gott hat das Haus akzeptiert und Il genommen. dit j'accepte, Er sagt, ich nehme dieses Haus als je Geschenk. prends cette maison. Ich nehme dieses Haus. Désormais c'est ma maison. Von nun an ist dieses Haus mein Haus. Toute personne qui viendra prier ici, Jeder, der in dieses Haus zum Gebet kommt, même si j'ai fermé le ciel, egal ob der Himmel zu ist, le ciel sera ouvert. der Himmel wird sich öffnen. Alléluia. Amen. Ma sœur, mon frère, Meine lieben Geschwister, nous devons savoir comment nous consacrer à wir Dieu. sollen wissen, wie wir uns an Gott weihen. Tu dois te rendre sacré. Du sollst dich heiligen für Gott. Tu dois te rendre sacré pour Du Dieu. sollst dich heiligen für Gott. Et le même passage Und dasselbe Vers qui est dans le livre de 1 Samuel, In 1 chapitre Samuel 1er, le verset 9 à 10. Vers 9 bis 10. Si nous lisons dans la version d'Arbi, Wenn wir in die andere Version lesen, si nous lisons dans la version d'Arbi, Darbi nous dit ceci: da sagt, Éternel des armées, Herr der Herrscher, si tu veux regarder à l'affliction de ta servante, wenn du an die Schmerzen deiner Dienerin sehen möchtest, Herr, et si tu te souviens de moi et n'oublie pas ta und servante, wenn du an mich gedenkst und mich nicht vergisst, et que tu donnes à ta servante un enfant mâle, dass du deiner Magd einen Sohn gibst, je le donnerai à l'Éternel pour tous les jours de sa vie. ich werde ihm den Herr für dein ganzes Leben geben. Darbi nous donne un autre sens du mot consacré. David gibt uns eine andere Art von Verstehen dem Wort Heiligen. Il nous explique encore mieux. Es gibt uns mehr tiefere Bedeutung. C'est consacré à Dieu Sich an Gott weihen
veut dire se donner à bedeutet Dieu. sich an Gott komplett geben. Tu te donnes à l'Éternel. Hingeben an Gott. Alléluia. Amen. Beaucoup viennent à l'église, Viele kommen in der Gemeinde, mais ils ne se sont pas donnés à Dieu. aber die haben sich Gott nicht hingegeben. Alléluia. Amen. Tu viens à l'église, Du kommst in den Gottesdienst, mais tu ne t'es pas donné à aber Dieu. du hast dich nicht hingegeben. Tu dois savoir toi-même te donner à Dieu. Du sollst in der Lage sein, dein Leben komplett vollkommen an Gott zu Dis Seigneur, je me donne à toi. Sag, Herr, ich gebe mich hin. Seigneur, je me livre à toi. Herr, ich übergebe mich dir, Herr. Alléluia. Amen. Ça, c'est le micro. Hier ist der Mikrofon. Est-ce que vous me suivez? Hör ihr? Ça, c'est le micro. Das ist der Mikrofon. Frère Gabriel, viens un peu. Komm, Gabriel. Suivez bien. Ça, c'est le micro. Das ist der Mikro. Tiens le micro. Ce micro-là, c'est Gabriel. Dieser Mikro ist Gabriel. Est-ce que vous écoutez? Hör ihr? Moi, je suis Dieu. Ich bin Gott. Amen. Amen. Maintenant, je vais utiliser le micro Ich möchte jetzt dieses Mikro verwenden, ich als Gott, pour parler. zu reden. Dieu veut parler, Gott möchte reden. mais Dieu a besoin du micro. Und Gott braucht ein Mikrofon. Et c'est Gabriel qui est le micro. Gabriel ist der Mikrofon. Mais je ne peux pas utiliser le micro. Er kann nicht ein Mikrofon benutzen. Parce que Gabriel ne s'est pas donné à moi. Weil Gabriel hat sich mich nicht hingegeben. Est-ce que vous Als comprenez? Mikrofon. Je vais souffrir. Ich werde leiden, Parce que lui, il vient, mais il ne s'est pas donné à moi. weil er kommt, aber er gibt nicht hin, kommt total hin. Mais regarde maintenant. Ah bah, Gabriel, donne-moi. Là, je ne touche pas. Ich fasse das nicht an. Il peut prier. Er kann beten. Quelqu'un peut le faire du mal. Jemand kann ihm wehtun. Il est loin de moi. Er ist weit von mir. Je ne peux pas. Ich kann nichts tun. Mais quand Gabriel va comprendre, Ab dem Moment, wo Gabriel versteht, Dieu souffre. Gott leidet, Il a besoin de micro Gott braucht ein Mikrofon, pour bien parler. um richtig zu reden. Moi, je suis le micro. Ich bin der Mikro. Je me donne à Dieu. Ich muss mich Gott hingeben. Seigneur, utilise-moi. Gott benutzt mich. Je prends le micro maintenant. Ich nehme den Mikro jetzt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Acclamons le roi des rois de la céleste. Amen. Maintenant, ce que je tiens dans ma main, Was ich jetzt in die Hand halte, ça c'est Gabriel. ist Gabriel. Regardez maintenant. Schau hier. Je peux faire ça. Ich kann so machen. Je peux faire ça. Ich kann so machen. Je peux partir avec. Ich kann damit Je hingehen. peux tout faire. Ich kann alles machen mit dem Mikro. Personne ne peut venir toucher quelqu'un qui est dans les mains de Dieu. Niemand kann jemand, der in der Hand Gottes ist, abreißen. La sorcellerie ne peut pas. Hexerei kann dich nichts tun. Les ennemis ne peuvent pas. Deine Feinde können dir nichts Parce antun, qu'il est entre les mains de Dieu. weil er der Hände Gottes ist. Dieu utilise le micro. Gott nutzt das Mikro. Gabriel était un micro. Gabriel ist ein Mikro. Gabriel a été créé. Gabriel wurde geschaffen. Le but pour lequel Dieu l'a créé, Das Ziel, was Gott Gabriel geschaffen il est le micro que Dieu doit hat, utiliser. ist der Mikro, was Gott verwenden möchte sein Leben lang. Quelqu'un d'autre peut-être tu es le manteau que Dieu peut porter. Vielleicht bist du der Mantel, was Gott anziehen möchte. Quelqu'un d'autre c'est les chaussures que Dieu doit porter. Vielleicht du bist die Schuhe, was Gott anziehen möchte. Quelqu'un d'autre c'est les Kugelschreiber que Dieu va Vielleicht du bist écrire. der Kugelschreiber, was Gott verwenden möchte. Quelqu'un d'autre c'est les chapeaux que Dieu doit Vielleicht bist porter. du der Hut, was Gott verwenden möchte. Quand je dis micro, Wenn ich über Mikrofon quand je dis manteau, wenn ich über Mantel rede, quand je dis wenn ich chaussures, über Schuhe rede, quand je dis Kugelschreiber, über Kugelschreiber rede, veut dire le don et les grâces qu'il a das donné à ist chacun. die Gnade und die Gabe, was Gott an jeder gegeben hat. Chacun a un don. Jeder hat eine Gabe, Chacun a une grâce. jeder hat eine Gnade. La grâce que tu as, Die Gnade, was du hast, que Dieu t'a was donnée, Gott dir gegeben hat, quand tu te donnes à Dieu, wenn du dich Gott hingibst, c'est la grâce que Dieu va utiliser. es ist die Gnade, was Gott verwendet. Acclamez le roi des rois. Amen. Nous sommes dans cette salle. Wir sind in dieses Raum. Il y a, est-ce que ça fait comme la fille qui joue au Shauma. Il y a seulement Shauma qui sait jouer au piano. Es gibt nur Shauma zur Zeit, die der Keyboard spielen kann. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr?
Vous voyez la batterie? Ihr seht Schlagzeug. Le prophète, il sait jouer à la batterie. Der Prophet kann Schlagzeug spielen. Mais quand le prophète, il tient le micro, Wenn den Mikrofon in der Hand hat, il est en train de chanter, singt, mais qui va jouer là-bas? wer wird dort spielen? Personne ne va jouer là-bas. Keiner wird hier zur Zeit spielen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Mais s'il y a quelqu'un Wenn es jemand gibt, qui a aussi la grâce der auch dieselbe de Gnade jouer hat, là-bas, das zu spielen, il y a l'autre qui a la grâce jemand hat de jouer die ici. Gnade hier zu Il spielen, y a l'autre qui a la grâce andere hat de die chanter. Gnade zu singen. Chacun se donne. Jeder gibt sich hin. Pour la batterie à la batterie. Der den Schlag auf der Pour Schlag, le micro au micro. der im Mikrofon, Pour le piano au der piano. andere im Keyboard. Chacun utilise la grâce. Jeder nutzt seine Gabe und Gnade. La gloire de Dieu va monter. Die Herrlichkeit Gottes wird kommen. Alléluia. Il y a une grâce en toi. Es gibt eine Gnade in dir, was Gott gegeben hat. Dieu a mis quelque chose en toi. Gott hat eine Gnadegabe in dir gelegt. Mais le problème qui est là, Das Problem ist, tu ne te consacres pas à Dieu. du gibst dich nicht hin. Tu ne te donnes pas à Du Dieu. gibst dich nicht hin. Quand tu te donnes à Dieu, Wenn du dich Gott hingibst, la grâce qui était en toi, c'est cette grâce que tu donnes à Dieu. wird an Gott gegeben. Et Dieu va utiliser cette grâce. Gott wird diese Gnadegabe benutzen. Il faut savoir se donner à Dieu. Man soll wissen, wie man sich Gott gibt. Bien-aimé dans le Seigneur, il ne suffit pas seulement de prier. Es nutzt nicht nur zu beten. Tu as des problèmes dans ta vie, Du hast Probleme in deinem Leben. mais Dieu attend Gott wartet, que tu utilises la grâce qu'il t'a donnée, dass du diese Gnadegabe que tu trouves benutzt, la solution, damit du die Lösung findest, die Lösung deiner Probleme la findest. maladie que tu as, Diese Krankheit, die du hast, les difficultés que tu as, diese Schwierigkeiten, die du hast, le blocage que tu as. diese Blockaden, die du hast. Tu n'étais pas encore donné à Dieu. Du hast dich vielleicht noch nicht Gott Quand tu hingegeben. vas venir entre les mains de Dieu, Wenn du in die Hände dis Gottes Seigneur, kommst je me donne à und du toi. sagst, Herr, ich gebe mich hin, Dieu te tient comme ça dans Gott sa main. hält dich in seine Hand, La maladie va guérir. die Krankheit wird verschwinden, Le blocage sera die brisé. Blockaden werden gebrochen werden, Les cauchemars vont finir. die Albträume werden La aufhören, malédiction sera der transformée en Fluch wird bénédiction. in Segen Il y geben. aura la prospérité. Du wirst anfangen, Wohlstand. Tu as étudié, Du hast studiert, tu as des diplômes, du hast Diplome, mais tu n'as pas de du travail. hast einen Tu richtigen ne Job, prospères pas. du gehst nicht Tu vorwärts, n'avances pas. Parce que tu penses que tu vas réussir dans ta vie à cause des diplômes. weil du denkst, du wirst Mais Erfolg haben. Dieu attend Aber Gott que wartet, tu amènes le diplôme à dass du Dieu. die Diplome zu Et que tu geben, dis, Seigneur, dass du sagst, c'est Herr, toi qui vas donner cette hast du das intelligence. Diplome gegeben? J'ai eu le diplôme à cause de toi. Je te donne le diplôme. Ich gebe dir mein Utilise le diplôme. Benut meine Diplome her. Verra la gloire de Und du Dieu. wirst die Herrlichkeit Gottes sehen, wenn du ihm alles gibst. Consacre-toi à Dieu. Du sollst dich Gottes feiern. Alléluia. Amen. Se consacrer à Dieu, c'est se donner à Dieu. Sich weihen an Gott bedeutet sich hingeben. Gott. Il est vivant. Er lebt Jesus halt. Tu peux consacrer une personne, Du kannst jemand an Gott weihen. tu peux lui donner une maison, Du kannst dein Haus an tu Gott peux weihen. donner quelque Du chose. kannst etwas weihen. Il faut que dans ta vie, tu saches te consacrer à Dieu. Aber es ist wichtig, dass du weißt, dass in deinem Leben du dich vollkommen hingibst an Gott. Dans Hébreux chapitre 10, Hebräer 10, du verset 1er au verset 10, Vers 1 bis 10. est-ce que tu peux lire? Hébreux chapitre 10, Hebräer 10, du premier verset au 10e verset. Vers 1 bis 10. Ich lese. Denn weil das Gesetz nur einen Schatten der zukünftigen Heilsgüter hat, nicht die Gestalt der Dinge selbst, so kann es auch mit dem gleichen alljährigen Opfer, die man immer wieder darbringt, die hinzutretende niemals zur Vollendung bringen. Hätte man sonst nicht aufgehört, Opfer darzubringen, wenn die, welche den Gottesdienst verrichten, einmal gereinigt, kein Bewusstsein von Sünde mehr gehabt hätten. Stattdessen geschieht durch diese Opfer alle Jahre eine Erinnerung an die Sünde. Denn unmöglich kann das Blut von Stieren und Böcke Sünde hinwegnehmen. Darum spricht er bei einem Eintritt in der Welt: Opfer und Gabe hast du nicht gewollt, ein Leib aber hast du mir bereitet.
An Brandopfer und Sündopfer hast du kein Wohlgefallen. Da sprach er, siehe, ich komme. In der Buchrolle steht von mir geschrieben, und deinen Wille, o Gott, zu tun. Oben sagt er, Opfer und Gabe, Brandopfer und Sündopfer hast du nicht gewollt. Du hast auch kein Wohlgefallen an ihnen, die ja nach dem Gesetz dargebracht werden. Dann fährt er fort, siehe, ich komme, um deinen Wille, o Gott, zu tun. Somit hebt er das Erste auf, um das Zweite einzusetzen. Aufgrund dieses Willens sind wir geheiligt durch die Opferung des Leibes Jesus Christus, und zwar ein für alle Mal. Amen. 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 Bien-aimés dans le Seigneur, Liebe Geschwister im Herrn, là où la Bible nous parle, wo die Bibel spricht, avant, vorher, les gens qui faisaient des dons, des offrandes et des sacrifices, Leute haben Opfergabe und des moutons, Stiere, Die Böcke Wasch. vor Gott gebracht. ils faisaient des cadeaux, des Sie sacrifices, haben viele Geschenke an Gott gebracht. ils faisaient des sacrifices pour les péchés. Die brachten diese Opfer wegen ihrer Sünde. Mais bien aimés dans le Seigneur, Aber liebe Geschwister im Herrn, c'est triste. es ist sehr traurig. Dieu dit, Gott sagt, tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande. du hast nicht Opfer gewollt. Les gens ils donnent des sacrifices, les gens ils donnaient des offrandes. Viele Leute haben Opfer gebracht, haben viele Sachen vor Geschenken. Mais Jésus-Christ, avant de venir dans le monde, il dit, Père, tu n'as agréé ni offrande ni sacrifice. Als Jesus Christus in die Welt kam, er sagt, Vater, du hast kein Opfer oder Gabe gebraucht. Beaucoup de personnes aujourd'hui, Viele Leute heute, ils pensent à donner des dîmes, die denken mehr an Zehnte, à donner des offrandes. Opfergabe zu bringen. Tu vas faire l'impudicité, le but. Tu vas faire l'adultère, le but. Du gehst draußen, machst Hurerei und treibst Sünde. Tu vas voler, Du stiehst Geld, tu vas tuer les gens du tötest Leute. et tu viens à l'église, tu apportes la dîme. Und du kommst in der Gemeinde, bringst Zehnte und Opfer. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr? Dieu n'a pas besoin de dîmes là. Gott braucht solche Zehnte nicht. Dieu n'a pas besoin que tu ailles cambrioler les gens, tu amènes ici pour donner à prophète et à l'église. Gott braucht nicht, dass man einfach stehen geht oder irgendwas Böses und dann bringt man das in die Gemeinde. Tu mènes une vie de désordre. Du fühlst ein schlechtes Leben. Mais te voilà, tu es le premier donateur dans Du l'église. fühlst ein schlechtes Leben, aber du bist immer derjenige, der Opfer und Gabe in die Gemeinde bringt. Dieu a besoin que toi, tu te donnes à Dieu. Gott möchte, dass du dich hingibst erstmal. Amen. Avant d'amener tes dons, tes Bevor du offrandes, irgendwas in die Gemeinde bringst als Opfer und avant Gabe, d'apporter des dîmes bevor du Zehnte in die Gemeinde bringst, dans la maison de in Dieu, dem Haus Gottes, tu dois d'abord te donner toi. du sollst dich erstmal hingeben. Le diable utilise très mal les pensées et la conscience des gens. Der Teufel benutzt manchmal sehr schlecht die Gedanken, der Verstand von Menschen. Il pense que comme il donne beaucoup dans Und l'église, viele Leute denken, weil die viel in der Gemeinde geben, ils seront sauvés à cause de ce qu'ils donnent. sie werden erreden durch was sie in der Gemeinde bringen. Dieu ne va pas te sauver Gott will dich nicht erreden à cause de ce que tu lui as apporté, wegen alles, was du ihm gebracht hast. mais Dieu te sauvera Aber Gott will dich erreden, de ce que toi tu apporteras avec toi. alles, was du mit dir bringen wirst. Amen. Je ne sais pas si les gens ils ont Ich compris. weiß nicht, ob ihr versteht, was ich meine. C'est-à-dire, Es bedeutet, Dieu n'a pas besoin que je lui apporte la Bible. Gott braucht nicht, dass ich ihm unbedingt diese Bibel Moi, je reste là. und ich bleibe da, aber ich bringe ihn da. Je viens, je lui donne encore. Ich gebe ihm noch diese Mikrofon Je reste là. und ich bleibe. Je viens encore, je lui donne. Ich gebe ihm und Et que je suis là. aber ich bleibe aus. Tu donnes du thé, Du gibst Tee, tu donnes du café, du gibst Kaffee, tu donnes des enveloppes, du gibst Umschläge, tu donnes tout, tu peux donner tout ce qu'on a ici. du gibst alles, was du hast. Mais toi, ta vie, Aber dein eigenes Leben, Dieu est là, toi, il Gott ist hier, du bist da. Non. Nein, Dieu veut. Gott möchte. Ça, c'est mon micro.
Das ist mein Mikrofon. Ça, c'est ma Bible. Das ist meine Bibel. Ça, c'est tout ce que j'ai. Das ist alles, was ich habe. Moi, avec tout ce que je suis, Ich mit alles, was ich habe, je me donne à ich gebe mich hin an Gott. Amen. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? C'est-à-dire, Es bedeutet, Dieu veut que tu te donnes avec tout ce que tu as. Gott möchte, dass du dich hingibst mit alles, was du hast. Aujourd'hui, nous souffrons. Heute leiden wir, L'église de Dieu souffre. die Gemeinde Gottes leidet. Pourquoi? Warum? Parce que Weil Menschen les gens ils donnent des dîmes, Menschen geben alles Zehnten, ils donnent des offrandes, sie geben Opfer, ils achètent des histoires de l'église. sie kaufen Sachen der Gemeinde, Mais leur vie, aber ihre eigene Leben, leur personne, ihre eigene Persönlichkeit, leurs pensées, ihre eigenen Gedanken, ils ne se donnent pas à die Dieu. geben sich Gott nicht hin. Non! Nein, Dieu n'a pas besoin que tu lui amènes ça. Gott braucht nicht unbedingt die. Dieu n'a pas besoin que tu lui amènes ça. Gott möchte nicht unbedingt, dass du ihn. Dieu n'a pas besoin que tu lui achètes une maison. Gott möchte nicht unbedingt, dass du ihn. Ce que Dieu veut, Was Gott möchte, c'est toi, dass du avec la maison, mit dem Haus avec tout ce que tu as, alles, was du tu hast, amènes à Dieu. du bringst das zu Gott. Amen. C'est ça, c'est donner à Dieu. Es bedeutet sich hingeben, Gott hingeben. Parce que Warum? ton âme, Deine Seele, ton esprit dein Geist a de la valeur hat einen que Preis. tout ce que. Ist wertvoll als alles, was du geben kannst an Gott. C'est pourquoi Dieu, ce que Dieu veut avant, Deswegen, was Gott als Essen stellen möchte, c'est toi. ist du, deine Seele. C'est pourquoi, Deswegen, qu'est-ce qui s'est passé? was ist passiert? Jésus a dit Père. Gott, Jesus sagte Vater. On a regardé dans le ciel, Man hat im Himmel geschaut. pas un ange, Gab es keine Engel, pas d'archange, gab keine Ex-Engel. personne ne s'est donné. Keiner hat sich hingegeben. Jésus-Christ a dit, Jesus Christus sagte, tu n'as agréé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. du hast keine Opfer, die Gabe verlangt für die Sünde. Alors j'ai dit, Nun sage ich, voici, je viens pour faire, ô Dieu, ta volonté. siehe, ich komme, deine Wille, oh Gott, zu tun. Bien-aimé, personne ne s'était donné, ton père ne s'est pas donné, ta mère, il n'y a personne qui s'est donné pour sauver l'humanité. Deine Schwester, deine Mutter, deine Eltern, niemand hat sich hingegeben, Mais Jésus-Christ est venu. Aber Jesus kam. Alléluia. Halleluja. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Est-ce que vous m'écoutez? Hört ihr mich? Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Non, je crois que vous ne comprenez pas. Ich denke, ihr versteht, was ich meine. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Amen. Vous savez où était Jésus? Wisst ihr, wo Jesus war? Vous savez qui est Jésus? Wisst ihr, wer Jesus ist? Vous savez qui était Jésus? Wisst ihr, wer Jesus war? Je prends l'exemple. Ich nehme ein Beispiel. Le prince Henri Der Prinz Ari à Londres. in London. Maintenant, il quitte là-bas. Verlässt London. Il laisse sa royauté. Verlässt seinen Königsstuhl. Il laisse tout. Verlässt alles. Et il vient. Und kommt. Il commence à balayer ici. Fängt an hier zu säumen. Il commence à s'asseoir ici. Fängt an hier zu sitzen. La gloire qu'il avait, Diese Herrlichkeit, die hatte, il a tout laissé. hat alles verlassen. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Il était Dieu. War Gott. Il existait en forme de Dieu. Er existiert als Gottes Gestalt. Dieu est esprit. Gott ist Geist. Il a accepté de porter la chair. Hat akzeptiert, ein Leib zu nehmen. D'entrer dans le corps. In einen Körper hineinzukommen. Pour venir ici sur la terre. Auf die Erde zu kommen. Pour te sauver. Mich zu erretten. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Il a accepté de mourir à la croix. Hat akzeptiert, am Kreuz zu sterben. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben.
le véritable juge, der wahre Richter. il a accepté d'être jugé par les êtres Der humains. wahre Richter hat akzeptiert, dass von Menschen gerichtet wird. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Lui qui a l'armée céleste, Der Herrscher ist. il a accepté d'être arrêté par des policiers romains. Hat akzeptiert, von römischen Söldnern verhaftet zu werden. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Au point que il a accepté Hat bis akzeptiert hatten, que la créature que lui il a créée, Menschen, die selbst geschaffen hat, puisse les chiffrer. ihn einfach Ohrfeige geben. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Jusqu'au point bis zum Punkt de devenir malédiction. Bis Fluch wurde. Pour que toi tu deviennes bénédiction. Segen bist. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Jusqu'au point de mourir. Bis starb. Pour que toi tu vives. Damit du lebst. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. La Bible nous dit. Die Bibel sagt. Le châtiment qui nous donne la paix. Die Schmerzen, die uns Frieden geben, est tombé sur lui. Sind auf ihn gefallen. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour que toi tu guérisses de ta maladie. Damit du von deiner Krankheit geheilt wirst. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour que le ciel soit ouvert pour toi. Damit der Himmel immer geöffnet wird für dich. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour qu'un jour tu vois la vie éternelle. Damit du einen Tag das ewige Leben siehst. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour que toi tu vives. Damit du lebst. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour que les chaînes de ta vie soient brisées. Damit deine Ketten gebrochen werden. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Pour que les cauchemars de ta vie finissent. Damit deine Albträume aufhören. Pour que tu puisses un jour te marier et avoir les enfants. Damit du irgendwann mal heiraten, Kinder. Pour que tu puisses avoir la paix du cœur. Damit du Frieden in dein Herz hast. Jésus s'est donné pour que tu sois guéri de la maladie qui tourmente ta vie. Jesus hat sich gegeben, damit du geheilt bist. Jésus s'est donné. Jesus hat sich gegeben. Bien-aimé, liebe Geschwister, c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Et il lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Hat ihm den Namen gegeben, das über alle Namen steht. Afin que devant le nom de Jésus, Damit vor dem Namen Jesus tout genou fléchisse. Dans le ciel, sur la terre, sous la terre. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Afin que devant le nom de Jésus que toi tu prononces. Pardon? Afin que devant le nom de Jésus que tu prononces, Damit vor dem Namen Jesus, was du sprichst, les genoux fléchissent. alle Knie sich beugen. Jésus s'est donné. Jesus hat sich hingegeben. Ma sœur, Meine Schwester, mon frère, mein Bruder, tant que tu ne veux pas te donner, solange du dich nicht hingibst, il n'y aura pas de grandes choses qui vont se passer. es wird keine große Sache in dein Leben geschehen. Tu ne te donnes pas. Du gibst dich nicht hin. Tu aimes le sommeil. Du liebst gerne schlafen. Tu ne te donnes pas. Du gibst dich nicht hin. Il y a un problème dans ta famille. Es gibt ein Problem in deiner Familie. Il y a un problème dans ton couple. Es gibt ein Problem in deiner Ehe. Mais tu dors. Und du schläfst. Il y a quelqu'un qui est malade. Es gibt jemanden, der krank ist. Mais toi, tu ne te donnes pas. Und du gibst dich nicht hin. Afin que, Damit, quand tu vas te donner, wenn du dich les hingibst, choses changent. die Sachen fangen an, sich zu verändern. Il n'y a rien pour rien. Es gibt nichts umsonst. Jésus-Christ a été consacré Jesus hat sich hingegeben, pour que toi tu vives. damit du lebst. Consacre-toi. Gib dich hin. Il y aura un changement dans ta famille. Es wird eine Veränderung in deiner Il y aura Familie. un changement dans ta famille. Es gibt eine Veränderung. Il y aura un changement dans ta famille. Es gibt eine Veränderung in deiner Familie. Alléluia. Halleluja. Il faut savoir se donner. Man soll wissen, dass man sich hingibt. Pourquoi tu ne te donnes pas? Warum gibt es du dich Non, tu nicht ne te donnes pas. Du gib dich nicht hin. Tu es ici, je ne sais pas. Du bist hier, ich Parce weiß que quelqu'un t'a invité. vielleicht hat jemand dich Peut-être que c'est le eingeladen. samedi on a convoqué. Oder Mais bien aimé dans le Seigneur, tu dois mettre dans ta du tête. sollst in deinen Kopf hineinlegen. Je me donne à Dieu. Ich gebe mich Gott hin. Je donne mes pensées. Ich gebe meine Gedanken. Je donne mon corps. Ich gebe meinen Körper. Je donne ma vie. Ich gebe mein Leben. Non, Nein. personne ne peut jouer avec toi. Niemand kann mit dir spielen. Tout le
monde peut faire ce qu'il veut. Jeder kann machen, was will. Mais toi, tu ne peux plus faire tout ce que tu veux. Aber du kannst nicht mehr machen, was du willst. Parce que tu ne t'appartiens plus. Weil du gehört dir nicht mehr. Tu t'es donné à Du Dieu. hast dich hingegeben an Gott. J'appartiens à Dieu. Ich gehöre Gott. Est-ce que tu peux répéter avec moi? Kannst du mit mir sagen? J'appartiens. Ich gehöre Gott. Ich gehöre Gott. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Écoute-moi. Hör mir zu. Tu l'as dit par la bouche. Du hast das durch deinen Mund gesagt. Tu ne l'as pas dit de tout ton cœur, de Du tout hast ton das âme, de durch toute dein ta force. ganzes Herz und Seele gesagt. David a dit, David hat gesagt, quand je crie, wenn ich schreie, loué soit l'Éternel, gelobt sei den Herrn. je suis délivré de Ich bin mes befreit von meinen Feinden. Ma sœur, mon frère, Meine liebe Geschwister, je te demande de dire, ich bitte dich, du sagst, j'appartiens à Dieu. ich gehöre Gott. Ich gehöre Gott. Je vois quelqu'un qui te poursuit, mais il n'a pas bien entendu. Ich sehe Dites à la personne, jemand verfolgt dich, aber hat das nicht richtig gesagt. j'appartiens à Dieu. Sag diese Person, ich gehöre Gott. Alléluia. Ich gehöre Gott. Non, il n'a pas bien dit. Du hast noch nicht richtig gesagt. Il y a une maladie qui te poursuit. Es gibt eine Krankheit, die dich verfolgt. On a programmé une maladie pour tes cheveux. Man hat eine Krankheit programmiert in dein Il y Leben. a un cancer qui arrive Es gibt ein Krebs, der gerade pour kommt, pouvoir achever ta vie. um dein Leben zu zerstören. Le cancer là, c'est un esprit Diese Krebs ist ein qui Geist. veut te détruire. Möchte dich zerstören. Mais j'aimerais que tu dises à cette maladie, Ich möchte, dass du diese Krankheit sagst. parle à cette maladie qui te poursuit. Rede zu dieser Krankheit, die dich verfolgt. J'appartiens à Ich Dieu. gehöre Gott. Ich gehöre Gott. Alléluia. Amen. Il y a la malédiction qui est dans votre famille. Es gibt einen Flug in deiner Familie. Une malédiction de blocage Einen Flug, der dein Leben qui blockiert. fait que les femmes ne se marient pas. Ein Flug in deiner Qui Familie. fait qu'il y a la stérilité. Aber nicht heiraten. Es Qui gibt fait qu'il y a des blessures intérieures. Hilflosigkeit. Mais ma sœur, mon frère, Verletzungen. Jésus te dit, Jesus sagt, déclare, deklariert, proclame, proklamiert. j'appartiens à Dieu. Ich gehöre Gott. Alléluia. Alléluia. Oh Dieu de Dieu. Liebe Geschwister. Romains chapitre 1. Römer 1. Romains chapitre 1. Römer 1. Non, chapitre 12, premier verset. Römer 12, 12, 1. 12, 1. Romains chapitre 12, premier verset. Römer 12, 1. Je lis au nom de Jésus. Ich lese. Romains chapitre 12, premier verset. Römer 12, 1. La Bible nous dit ceci. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, Ich ermahne euch nun, ihr Bruder, angesichts der Barmherzigkeit Gottes, à offrir vos corps dass ihr eure Leib darbringt comme un sacrifice vivant, als ein lebendiges, heiliges, saint, Gott wohlgefälliges, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. das seid euer vernünftiger Gottesdienst. Quelqu'un a dit, Hat jemand gelöst? quelqu'un a dit, Dieu te demande Gott verlangt, de te donner dass du dich hingibst comme un sacrifice. wie ein Opfer. Nous sommes ici, Wir sind hier. nous rendons gloire à Dieu. Wir geben Gott die Ehre. C'est un culte que nous sommes venus rendre à Dieu. Wir sind gekommen, um eine Opfer an Gott zu geben. Quel est le culte agréable à Dieu? Was ein Gottes wohlgefälliger Dienst. À quel moment ta présence ici va plaire à Dieu? Ab wann deine Anwesenheit hier Gott wohlgefällig sein wird. Dieu ne sera pas content parce que tu es assis dans cette salle sur les chaises bleues. Gott wird nicht einfach nur froh sein, weil du auf den blauen Stühle sitzt in diesem Raum. Dieu ne sera pas content de toi parce que tu tiens une Bible et tu lis la Bible. Gott wird nicht nur froh sein, weil du eine Bibel in die Hand hast und liest. Dieu ne sera pas content de toi parce qu'à cette heure-là, tu es là. Gott wird nicht zufrieden sein, weil du in diesem Moment, in dieser Zeit hier bist. Mais Dieu Aber Gott sera content de toi. wird froh mit dir sein. Ta présence ici Deine Anwesenheit hier sera un culte raisonnable à wird Dieu. ein wohlgefälliger Dienst zu Gott. Ta présence ici Deine Gegenwart hier aura de l'importance wird im wichtigen
die Augen Gottes Ce sein. n'est pas parce que tu vas donner des offrandes et des dîmes, l'argent à Nicht, l'église. wenn du Geld in der Gemeinde gibst oder irgendwas. Mais ta présence ici Aber deine Anwesenheit hier, aura de l'importance sieht nicht in den Augen Gottes. quand toi, Ab dem Moment, wo ton corps, dein Körper, ton âme, deine Seele, ton esprit, dein Geist, ta conscience, dein Verstand, ton subconscient, dein Verstand, ton intellect, deine Intelligenz, ta personnalité, deine Persönlichkeit, tout est toi. alles was du bist, Tu vas te donner will à dich Dieu. an Gott hingeben. Ich bin ein Sacrifice für meinen Gott. Ich bin ein Opfer für meinen Gott. Ich bin ein Opfer. Ich bin ein Opfer, ein Offrande. Ich bin ein Opfer für meinen Gott. Für meinen Gott. Bist du ein Opfer? Bist du ein Opfer für den Gott? Das ist eine Frage. Das ist eine Question. Ja, eine Frage. Bist du ein Opfer? Bist du ein Opfer? Ou bien tu es présent ici? Oder bist du nur hier anwesend? C'est différent. Es gibt Es gibt einen sehr großen Unterschied zwischen du bist hier ein Opfer, du bist hier ein Präsent. Du bist hier anwesend oder du bist ein Opfer. Es gibt einen Unterschied. Tu dois être une offrande. Du sollst ein Opfer an Gott sein. Ne viens pas ici pour faire plaisir au prophète. Komm nicht hier, um nur an den Prophet wohl zu gefallen. Nein. Ne viens pas ici pour qu'on dise je serai là comme ça, ils vont arrêter de m'appeler tout le temps, ils me disent, ils ne me voient pas. Komm nicht hier, weil du möchtest, dass Leute dich nicht ständig anrufen, wo bist du? Et si tu es là, Und wenn du hier bist, tu es en train de regretter, peut-être tu aurais été maintenant en train, je ne sais pas, de faire quoi à l'extérieur, bon, mais comme on t'a appelé, tu es là. wenn du hier bist, weil du und jetzt bereut du, dass du hier bist und du solltest irgendwo anders sein. Si tu es là, tu te dis, bon, qu'il fasse vite, qu'il finisse comme ça, on va Wenn du partir. hier und denkst, die müssen schnell machen, ich muss nach Hause gehen, Tu perds ton temps. dann verlierst du deine Zeit. Tu dois être là comme une offrande Du musst hier sein wie ein Opfer et te dire, fais de moi, Seigneur. und sagen, Herr, mach aus meinem Leben, was du willst. Si Dieu veut te faire ça, il fait ça. Wenn Gott so machen möchte aus dir, Si so Dieu veut te machen. faire ça, il fait Wenn ça. Gott aus dir was so machen möchte, Si Dieu veut t'aimer ça, il fait ça. wenn Gott so machen soll aus dir, Éternel, Herr, fais de moi ce que tu veux. mach aus mir, was du möchtest. Alléluia. Est-ce que tu es une offrande à Dieu? Bist du ein Opfer an Jesus? Nous sommes dans le livre des Chants. Wir sind in dem Buch von Johannes. Jean chapitre 10. Johannes Kapitel 10. Jean chapitre 10. Johannes 10, Versets 17 à 18. Vers 17 bis 18. Johannes 10, 17 bis 18. Darum liebt mich der Vater, weil ich mein Leben lasse, damit ich es wieder nehme. Niemand nimmt es von mir, sondern ich lasse es von mir aus, für mir aus. Ich habe Vollmacht, es zu lassen und habe Vollmacht, es wieder zu nehmen. Diesen Auftrag habe ich von meinem Vater empfangen. Amen. Johannes 10, Vers 11 bis 10. Dieu est grand et Vers fort. 18 bis 19. Amen. Alléluia. Jésus hat gesagt, Jesus sagt, mein Vater liebt mir. Warum? Jesus hat gesagt, mein Vater liebt mich. Warum? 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 Pourquoi? C'est écrit là, le verset 17. Vers 17. Darum liebt mich der Vater, weil ich mein Leben lasse. Mon frère Gabriel, tu peux lire ça. Kannst du das lesen? Warum? Mein Vater liebt mir. Weil ich mein Leben lasse, damit ich es wieder nehme. C'est Nina. Laisse. Weil ich mein Leben lasse, damit ich es wieder nehme. Est-ce qu'il dit parce que tu donnes? Sagt er, weil du dein Leben gibst? Là, c'est qui chante ça, c'est comment? Shalom. Shauma. Est-ce que Dieu a dit il t'aime parce que tu chantes? Hat Gott gesagt, er liebt dich, weil du singst? Papa, il a dit
il t'aime parce que tu nous as fait du café? Hat gesagt, liebt dich, weil du Kaffee gemacht hast? Mon frère, est-ce que Dieu a dit il t'aime parce que tu es là? Hat gesagt, liebt dich, weil du da bist? Alléluia. Est-ce que Dieu a dit il t'aime parce que tu es présent chaque jour dans l'église? Hat Gott gesagt, liebt dich, weil du jeden Tag in der Gemeinde bist? J'étais en France, j'ai vu, vous avez cassé les gens qui travaillaient. Boum, j'ai vu Zaouma en train de casser le marteau, ils vont tomber les Ich murs. war in Frankreich, ich habe gesehen, wie wir die Wände zerstört haben. Ich habe immer gesehen, wie die Mauer. Est-ce que là c'est écrit que Dieu vous aime parce que vous avez mis la peinture dans cette salle? Ist es geschrieben, dass Gott euch liebt, weil ihr diese Farbe auf die Wände gelegt habt im Raum? Jésus dit, Jesus sagt, mon Père, mein Vater, liebt mir, warum, weil ich hatte, weil ich mein Leben lasse. il m'aime parce que je me suis donné. Liebt mich, weil ich mich hingegeben habe. Oh, parce que tu te donnes. Mon Père, il m'aime parce que je me donne. Mein Vater liebt mich, weil ich mich hingebe. Amen. Alléluia. Amen. Parce que je me donne. Weil ich mich hingebe. Je suis malade, mais je me donne. Ich bin krank, aber ich gebe mich hin. J'ai sommeil, je me donne. Ich kann nicht schlafen, aber ich gebe mich hin. Alléluia. C'est ça. Le Père, il va t'aimer parce que tu te donnes. Der Vater will dich lieben, weil du dich hingibst. Amen. Amen. Et le verset 18, il dit, Vers 18 sagt je donne ma vie. ich gebe mein Leben. Alléluia. Guck mal. Ça c'est le micro. Ça c'est le micro de... Das Mikrofon. Regarde. Ça c'est le micro de Gabriel. Es ist ein Mikrofon von Gabriel. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Je veux ce micro. Ich möchte dieses Mikro. Ich möchte dieses Mikro. Il y a deux façons Es gibt zwei Arten, pour moi d'avoir le micro. damit ich dieses Mikrofon bekomme. Verstehst-tu? Il y a deux moyens d'avoir le micro. Moi, je veux le micro. Ich möchte dieses Mikro. C'est le micro de Gabriel. Mais je veux le micro. Aber ich möchte das. Il y a deux possibilités. Es gibt zwei Möglichkeiten. Welche? Welche? Quelle possibilité? Quelle possibilité? Première possibilité, c'est quoi? Violence. Hein? Violence. J'arrache. Je l'ai eu. Mais lui, il ne m'a pas donné. Hat mir nicht gegeben, aber ich habe mit Gewalt. Mein Zèle. J'ai arraché. Ich habe mit Gewalt genommen. Verstehst-tu? Deuxième possibilité. Zweite Möglichkeit. Je veux ça. Ich möchte, Deuxième possibilité, tu me donnes. gib mich. Alléluia. Gib mir. Give me. Dankeschön. Acclamons le roi des rois et des seigneurs. Amen. Dieu, mon frère. Gott, mein Lieber. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, mon Père, il m'aime mein Vater liebt mich, parce que j'ai donné ma vie. weil ich mein Leben hingegeben habe. Et il ajoute, Und er fügt zu, personne ne m'a arraché. niemand hat mir mein Leben weggenommen. Dieu ne veut pas t'arracher la vie. Gott möchte dein Leben nicht wegnehmen. Dieu veut que tu te donnes de tout ton cœur. Gott möchte, dass du dich mit voller Herz hingibst. Alléluia. Non. Être à l'église In der Gemeinde zu ne sein, doit pas être une contrainte. das muss kein Zwang sein. On ne te force rien. Man soll dich nicht zwingen, in der Gemeinde zu kommen. On ne te force pas dans ta tête. Man soll dich in deinen Gedanken zwingen, dass in der Ça Gemeinde sera une violence. es wird ein Gewalt sein. Non, Dieu est démocrate. Gott ist Demokrat in dieser Hinsicht. Il veut que tu te donnes de tout cœur. Er möchte, dass du dich komplett. C'est pourquoi Jésus a dit, Deswegen hat Gott gesagt, le Père m'aime der Vater mit, parce que je donne ma vie afin de la reprendre. weil ich gebe mein Leben, damit Et ich il ajoute, er fügt zu. Dieu ne veut pas nous arracher. Gott möchte uns nicht wegnehmen. Personne ne me l'ôte. Niemand nimmt mich mein Leben weg. Je donne ma vie de moi-même. Ich gebe das alleine. Je donne ma vie de moi-même. Ich gebe es selbst. Ma seule. Alléluia. De ta conscience. De toute ta conscience. All dein Verstand. Tu fais quoi? Was Tu te donnes. Gib dich nicht. Alléluia. Parce que, comme le micro était pour lui,
diese Mikrofon, Si j'arrache, wenn ich das wegnehme, j'ai le micro. ich habe ein Mikro, Mais lui ne voulait pas. aber er will nicht. Alléluia. Non, il ne sera pas béni. Er will nicht gesegnet sein. Ça sera la malédiction. Es wird jetzt verflucht sein. Ne fais quelque chose par contrainte. Etwas zu tun mit Zwang. Ne fais quelque chose à Dieu, rien parce qu'on t'a forcé. Man soll nicht einfach etwas tun mit Non, Kraft non, und non, non. Gewalt Fais de und tout Zwang. ton cœur. Du sollst das mit deinem ganzen Herz tun. Tu peux nous lire Deutéronome chapitre 6, verset 5. 5. Mose 6, Vers 5. Man kann lesen, bitte. 5. Moses, Deutéronome chapitre 6, 5. Moses 6, 5. Mose 6, verset 5. Vers 5. Und du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben mit deinem ganzen Herzen, mit deiner ganzen Seele und mit deiner ganzen Kraft. Amen. Amen. C'est ça. Amen. Ja. Alléluia. Il est écrit ceci. Tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Tu dois te donner Du sollst dich de tout ton cœur, mit deinem ganzen Herz, de toute ton âme, mit deiner ganzen Seele, de toute ta force à deine Dieu. ganze Kraft an Gott. Donne-toi à Dieu. Gib dich hin, Que tes pensées soient données à Dieu. damit deine Gedanken an Gott hingegeben werden, Que tes yeux soient donnés damit à deine Dieu. Augen an Gott hingegeben werden, Que ta bouche soit donnée à Dieu. damit dein Mund an Gott hingegeben wird. La bouche qui est donnée à Dieu, Der Mund, der an Gott gegeben wird, cette bouche-là n'inspire plus personne. dieser Mund wird nicht hetzen gegen Menschen. Quand tu inspires les gens, Wenn du gegen Leute hetzt dans la médisance, und schimpfst und tu es derrière avec pasteur, tu es comme ça. Ah, pasteur, prophète, mit dem Pastor lachst du und redest nicht und liebst nicht. Quand pasteur il tourne le dos, Wenn der Pastor so und fängt an schlecht über ihn zu reden. Nein, non, nein. la bouche, Dein Zunge, dein donne Mund. ta bouche à Dieu. Gib deinen Mund an Gott. Donne tes pensées à Dieu. Gib deine Gedanken an Gott. Donne ton cœur Gib dein à Dieu. Herz an Gott. Tu es là, Du bist hier. je te vois, tu as la Bible. Ich sehe dich mit der Bibel. Mais est-ce que tu lis ta Bible à la maison? Liest du diese Bibel zu Hause? Dieu n'a pas dit, Gott hat nicht gesagt, tu aimeras Dieu quand tu es dans le temple, dans l'église. du willst Gott lieben, wenn du in der Gemeinde bist. Aber wenn du bist zu Hause, Aber wenn du zu Hause bist, du liebst nicht Gott. Nein. Tu aimeras Dieu au travail. du willst Gott bei der Arbeitsplatz lieben. Tu aimeras Dieu quand tu conduis la Du voiture. willst Gott lieben, wenn du Auto fährst. Tu aimeras Dieu quand tu es avec tes copines. Du willst Gott lieben, wenn du mit deinen Freunden bist. Tes copines sont là. Deine Freundinnen sind da. Viens, on va aller fumer de la cigarette. Komm, wir gehen mal rauchen. Ich rauche nicht. Ich auch. Aber weil ich hat meinen Mund gibt zu meinem Gott. Ich habe meinen Mund an Gott gegeben. Ich rauche. Halleluja. Amen. Est-ce que tu me comprends? Verstehst du mich? Tes yeux. Deine Augen. Pasteur n'est pas là. Der Pastor ist nicht da. Papa n'est pas là. Papa ist nicht da zu Hause. Du bist allein zu Hause. In deinem Zimmer. Sie öffnen deine Fernseher. Was gucken sie? Was schaust du im Fernsehen? Was für Programme schaust du mit deinen Augen? Pornographie. Pornografie zum Beispiel. Parce que tu regardes, Weil du das schaust, à droite, nach rechts, nach links, keine keiner Leute. ist da. Ich bin allein. Und du sagst, ich kenne. Nein. Du bist mit Gott. Du bist mit Gott in deinem Zimmer. Du bist nicht allein. Du bist nicht allein. Amen. Dans ta baignoire, In deiner Badewanne, in der Dusche. du bist nicht Du bist allein. nicht allein in der Dusche. Dans la douche, tu es avec Dieu. Du bist mit Gott in der Dusche. Alléluia. Un frère, Ein Bruder, vous te plaît. komm, der zwei. Il y avait deux frères, un frère et une sœur. Es gab eine Schwester und einen Bruder. Ils allaient souvent évangéliser. Die gingen immer evangelisieren. Ils allaient évangéliser. Die gingen draußen Tous les jours. Jeden Tous Tag, les jours. jeden Tag, Tous les jeden jours. Tag, jeden Tag. Maintenant, ils évangélisent bien les gens, ils viennent à l'église.
Die haben evangelisiert und Leute kannten die Gemeinde. Maintenant, à force de rester ensemble, Und je mehr die gemeinsam waren, lui commence à aimer la sœur. der fing an, die Schwester zu lieben. Il veut maintenant sortir avec la sœur. Der möchte jetzt mit der Schwester rausgehen. Il fait des avances à la sœur. Der kommt jetzt, er macht die Schwester an. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? La sœur, elle dit, ah, Die Schwester sagt, si je lui dis non, wenn ich ihm Nein sage, il sera blessé. er wird verletzt sein. Elle accepte. Und die sagt ja. Est-ce que vous me suivez? Versteht ihr? Le frère, quand la sœur l'a accepté, Als die Schwester ja gesagt hat, il est parti prendre une chambre d'hôtel. er hat ein Hotelzimmer genommen. Il a payé la chambre. Er hat bezahlt. Le deux, Beide, au lieu d'aller évangéliser, anstatt evangelisieren zu gehen, ils se retrouvent ensemble dans une chambre d'hôtel. die waren jetzt in einem Hotelzimmer. Vous me comprenez? Versteht ihr mich? Ils entrent dans la chambre d'hôtel. Die kommen in ein Hotelzimmer. Ils s'assoient sur le lit. Die sind auf dem Bett. Le frère, il veut toucher la sœur. Der Bruder möchte die Schwester anfassen. La sœur dit, Die Schwester sagt, tu as vérifié que tu as tout fermé? hast du geschaut, dass du alles verschlossen hast? Lui, il va aller regarder la porte. Der Bruder geht um die Tür. Il essaie la porte. Er versucht, ob die Tür zu ist. La porte est fermée. Die Tür ist zu. Il revient encore. Er kommt zurück auf den Il veut toucher la sœur. Er möchte die Schwester anfassen. La sœur dit Die encore, Schwester sagt noch, est-ce que tu as tout fermé? hast du alles zugemacht? Il sort encore. Er geht wieder raus. Il va regarder la fenêtre. Er schaut das Fenster. Il ferme les rideaux. Er macht alles zu. Il a bien calfeutré la chambre. Er hat das Zimmer wirklich überall. Alles zu. Schluss. Amen. Amen. Il vient encore. Er kommt. Il s'assoit. Er sitzt. Il veut toucher la sœur. Die Schwester anfassen. La sœur dit, Die Schwester sagt, est-ce que tu es sûr que tu as tout fermé? bist du sicher, du hast alles zugemacht? Le frère, il s'énerve. Der Bruder steht wieder Mais auf. toi aussi. Aber du, Mais tu as accepté. du hast On ja est dans le chambre. gesagt, wir sind J'ai fermé la porte. Ich habe alles zugemacht. J'ai fermé la fenêtre. Ich habe die Fenster. Mais tu veux que je ferme quoi Was encore? soll ich noch zumachen? Et la sœur lui dit, Die Schwester sagt, tu as fermé la porte. du hast die Tür zugemacht. Tu as fermé la fenêtre. Du hast die Fenster zugemacht. Ferme maintenant le ciel Du musst jetzt den Himmel zumachen, pour que Dieu ne nous voit pas. damit Gott uns nicht sieht. Comme ça, tu vas faire ce que tu veux. Dann kannst du machen, was du willst. Alléluia. Acclamons le roi de roi de Seigneur. Amen. Et le frère maintenant, Der Bruder war da. il regarde. Er schaut. C'est vrai. Ist wahr. Je peux fermer la porte. Ich kann die Tür Je zumachen. peux fermer la Ich kann die fenêtre. Fenster zumachen. Mais je ne peux pas fermer les cieux. Aber den Himmel kann ich nicht zumachen. Tu peux fermer la porte. Du kannst die Tür Tu zumachen. peux fermer la fenêtre. Du kannst die Fenster zumachen. Tu te vois. Aber Gott sieht dich immer. Amen. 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 Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, donne-toi à Dieu. gib dich hin. Tu peux tout fermer. Du kannst alle zumachen. Et le ciel, Aber der Himmel, Dieu te voit. Gott sieht Tu dich. ne peux pas fermer le ciel. Du kannst den Himmel nicht Il sperren. faut que tu te donnes à Du Dieu. sollst dich hingeben. Gott. Alléluia. Il faut se donner à Dieu. Du sollst dich hingeben. Consacre-toi à Dieu. Gib dich hin an Gott. Bien-aimé, Dieu, il lit les pensées qui sont dans les cœurs. Gott liest die Gedanken deiner Herzen. Matthieu, Matthäus, chapitre 19, Kapitel 19, 11 à 12. 11 bis 12. Ah, d'accord. Alléluia. Matthäus Matthieu, chapitre 19, 19, 11 à 12. 11 bis 12. Tu peux lire. Er aber sprach zu ihnen, nicht alle fassen dieses Wort, sondern nur die, denen es gegeben ist. Denn es gibt Verschnittene, die von Mutterleib so geboren sind. Und es gibt Verschnittene, die von Menschen verschnitten sind. Und es gibt Verschnittene, die sich selbst verschnitten haben, um des Reiches des Himmels willen. Wer es fassen kann, der fasse es. Amen. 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 Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'écoute? Gibt jemand, der mich hört? Il y a quelqu'un qui me suit. Gibt jemand, der mich Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, Dieu veut que tu te donnes à Dieu. Gott möchte, dass du dich hingehst. Il y a 3 catégories de personnes. Es gibt 3 Kategorien von Personen. Art von Personen. Il y a 3 catégories de personnes. Es gibt 3 Arten von Personen. Il y a des personnes qui ont été consacrées depuis le ventre de leur maman. Es gibt Menschen, die wurden geweiht seit dem Leib ihrer Mutter. C'est-à-dire, depuis qu'ils
qu'il était dans le ventre de sa maman, Seitdem in dem Gebär seiner Mutter war, l'enfant a été consacré à Dieu. das Kind wurde an Gott hingegeben, geweiht. Première catégorie. Das ist die erste Kategorie. Deuxième catégorie. Zweite Art von Personen. Il y a des personnes qui ont été consacrées par d'autres personnes. Es gibt andere, die wurden von anderen Menschen geweiht. Ja. Ils les ont consacrés à Dieu. Die haben die an Gott geweiht. Ça, c'est la deuxième Das catégorie. ist die zweite Art. Et la troisième catégorie de Die personnes, dritte Art von Personen. ce sont ces personnes-là qui eux-mêmes, ils ont compris. Es gibt Ils Leute, se sont eux-mêmes die selbst consacrés à verstanden Dieu. haben und haben sich selbst Gottes hingegeben, geweiht. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Hein, ma sœur, vous avez compris? Il s'appelle comment la sœur? Wie heißt du, Schwester? Hannah. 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 Ja. Hannah. Ah, ben, c'est tout festin. Ah! Oh, écoute le français. Il y a trois catégories de Es personnes. gibt drei Arten von Personen. Des gens qui ont été consacrés dans les ventres. Die in der Gebär geweiht wurden. Hein? Le deux, ceux qui sont sortis ont été consacrés par les hommes. Die rausgekommen, die wurden von Menschen geweiht. Les trois, ceux qui sont consacrés eux-mêmes à Dieu. Und die selbst an Gott hingegeben oder geweiht. Mais Aber il y a quelque chose de terrible. es gibt etwas, der sehr, Tu peux être consacré dans les ventres. du kannst von Gebär, Les hommes peuvent te consacrer. du kannst von Gebär Tu geweiht peux te consacrer Menschen toi-même. können dich weihen und du Mais kannst la auch selbst question weihen. qui est là, Aber die Frage ist, tu t'es consacré à qui et pourquoi? an wen hast du dich hingegeben und warum? C'est ça la question. Das ist die Frage. Ici, on dit, à cause du royaume des cieux, ils se sont consacrés à Dieu, à l'éternel. Es wird hier gesagt, wegen dem Himmelreich willen haben sie sich an Gott hingegeben. Parce que Weil il y a d'autres personnes, es gibt bestimmte Menschen, tu étais dans le ventre de ta maman, du warst in der Gebär deiner Mutter, ta mère t'avait consacré à des esprits de coutume, des deine esprits Mutter hat de dich tradition. an böse Geister geweiht oder hingegeben. Est-ce que vous me saisissez? Versteht ihr mich? C'est pourquoi beaucoup de personnes souffrent. Deswegen leiden viele Menschen, Beaucoup de personnes souffrent. viel leiden. La Bible nous parle de la fille de Jephthé, Die Bibel redet von der Tochter von Jephthé. où il y a une tradition en Israël où toutes les jeunes filles vierges célèbrent les 4 jours de la fille de Jephthé. Es gibt eine Sitte in Israel, wo einmal pro Jahr die Jungfrauen zelebrieren diese Feier wegen der Tochter Jephthé. Jephthé avait une fille. Jephthé hatte eine Tochter. Jephthé, Ich sag mal Jephthé auf Deutsch, oder? Jephthé. Jephthé, Juge chapitre 11. Richter Kapitel 11. Juge chapitre 11. Comme ça, vous allez bien comprendre Damit wir verstehen. l'histoire de Jephthé. Juge chapitre 11. Richter 11. Il était le 9e juge en Israël. Er war der 9. Richter in Israel. Richter 11, ja. On l'appelle comment? Jephthah. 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 Ah, vous comprenez? Versteht ihr? Jephthé, c'est Jephthah. Jephthah. Oui. Amen. Amen. Son papa était galatite. Sein Vater war Gileaditer. Galate. Ja, Gileaditer. D'accord? Mais sa maman était une prostituée. Seine Mutter war eine Hure. Quand il a commencé à grandir, Als anfing zu wachsen, ses frères, ils l'ont chassé. seine Brüder hat ihn weggeschafft. Tu es le fils d'une Du prostituée. bist der Sohn einer Tochter. Ils l'ont chassé. Du gehörst nicht her. Il est parti. Ist weggegangen. Mais quand ils ont eu des problèmes, Als die Probleme hatten, comme il était fort, als Jephthah sehr stark war, ils sont allés l'appeler die sind gegangen, um ihn zu holen, pour venir devenir roi et combattre pour eux. damit er König wird und für die kämpft.
Quand il est venu pour combattre les Ammonites, Als kam gegen die Ammoniter zu kämpfen, ils l'ont choisi. die haben ihn auserwählt. Ils ont prié Dieu pour qu'il soit roi. Die haben gebetet, dass König Et wird. que Dieu lui donne la force d'aller combattre et vaincre les Ammonites. Dass Gott ihm die Kraft gibt, damit kämpft und besiegt. Mais cet enfant qui n'avait pas la sagesse divine, Aber diese Kinder, die keine göttliche Weisheit hatten, à cause de ses origines, durch seine Herkunft, il était impur. war unsauber. War Dans cette impureté, in dieser Unsauberkeit. il n'a pas su comment gérer la grâce qu'il avait reçue. Hat nicht gewusst, wie die Gnadegabe, die bekam, hat nicht gewusst, wie damit umgehen soll. On a prié Dieu pour qu'il puisse aller et vaincre les Man hat gebetet, dass geht und besiegt die Ammoniter. Mais lui, à la place de partir avec la grâce qu'il avait déjà Anstatt zu reçue, gehen, mit der Gnade, die von Gott hat, les voilà maintenant en train de faire une prière. fängt an, ein Gebet zu machen. Seigneur, Herr, je vais combattre les ich Ammonites. möchte die Ammoniter bekämpfen. Si j'ai remporté la victoire Wenn ich das besiege et que je revenais, und dass ich zurückkomme, la toute première personne qui sortira de chez moi, que moi je die vais erste voir, Person, die aus meinem Haus kommen wird, die ich sehen werde, je la sacrifierai pour ich toi. werde die Opfer für dich. Et il est parti combattre. Ist gegangen, hat gekämpft, Dieu a remporté la victoire. hat den Sieg bekommen. Il est revenu. Als zurückkam, Sa fille, elle est sortie en train de chanter. seine Tochter kam raus singen. Quand il a vu sa fille, Als seine Tochter sah, il a commencé à pleurer. fing an zu weinen. Il n'avait pas d'autres enfants. Hatte keine anderen Kinder. La Bible nous dit qu'il n'avait pas de fils. Hatte keine Il Söhne. n'avait qu'une seule. Hatte nur eine Tochter. Elle était vierge. Die war Jungfrau. Le voilà maintenant, il devait sacrifier cet Und enfant. jetzt muss diese Tochter opfern. Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, beaucoup des enfants souffrent dans leur vie viele Kinder leiden ihr Leben, parce que les parents avaient des problèmes au travail. weil Eltern Probleme bei der Arbeit Il y hatten. avait un problème quelconque. Es gab ein Problem Et les parents, ils ont sacrifié l'enfant. und Eltern haben ihre Kinder C'est pourquoi je ne sais pas si tu es le produit d'un sacrifice. vielleicht stammst du aus bist du der Produkt Ta souffrance est due au fait que tu as été consacré. deine Not vielleicht kommt dadurch, dass du geopfert Et wurdest. il y a un problème qui pèse sur toi. Es gibt ein Problem ständig in deinem Leben. Ma sœur, mon frère, Liebe Geschwister, nous devons briser ces choses-là. wir sollen alle Sachen brechen, alle diese Gelübde. Est-ce que tu as été consacré? Wenn du geopfert Qu'est-ce que tes parents ont fait de toi? was haben deine Eltern aus deinem Leben gemacht? Qu'est-ce que ta famille a fait de ton Was argent? hat deine Familie aus deinem Geld gemacht? Qu'est-ce que votre tradition a fait de ton mariage? Was haben deine Sitte Qu'est-ce aus deiner Ehe que gemacht? tu as fait de vos études? Was machen die Sitte in deiner Ehe? Ta vie a-t-elle été sacrifiée Wurde dein Leben geopfert? à un chef coutumier, Wurde dein Leben an à un responsable de famille? irgendwo geopfert? Tu as été un sacrifice, une sacrifice. Du bist ein Opfer geworden. C'est pourquoi aujourd'hui, Deswegen heute, tu souffres. du leidest, Tes enfants souffriront. Kinder werden Jephthé avait été chassé. Jephtha wurde Fils de prostituée. Sohn einer Hure. Il a continué. Ist weiter La malédiction l'avait suivi. Même quand il est devenu roi, sein Leben als il n'a pas su diriger la grâce. aber hat diese Gnade nicht richtig, Parce qu'il avait des origines. wegen seiner Herkunft. C'est l'heure de la prière. Es ist die Zeit des Gebetes. Que Dieu nous fasse grâce. Gott soll uns gnädig sein. Demain, venez. Gott morgen, Nous avons vu les trois types de personnes wir haben die drei Art von Personen, selon les origines, la consécration. die weilen durch die Herkunft. Demain, nous verrons encore trois types de personnes Und morgen werden wir noch drei Art von par Personen rapport à la consécration maintenant dans l'église. laut der Weilen der Gemeinde, wie man Menschen der Et Gemeinde là, nous macht. verrons les avantages. Wir werden die Vorteile sehen, Ce que Dieu fait was Gott tut, à ceux qui se consacrent, was Gott tut an alle, à die ceux sich qui se donnent hingeben. à lui. Wir werden alle Vorteile Quels sont sehen. les avantages devant Dieu? Vor Gott, was sind die Vorteile? C'est l'option donnant. Bei Gott, es bedeutet geben, gegeben werden. Amen. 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 Je ne voudrais pas abuser de votre Ich temps. möchte nicht eure Zeit, viel eure Nous Zeit. arrivons au moment de la prière. Wir werden jetzt beten. Pose-toi la question. Stell dir nicht die Frage, Qui t'a donné? wer hat dir gegeben? Qui t'a donné toi un sacrifice? Wer hat dich hingegeben als Opfer?
Qui a sacrifié ta santé? Wer hat deine Gesundheit Qui a geopfert? sacrifié ta maternité? Wer hat deine Gebärmutter Qui a geopfert? sacrifié ton travail? Wer hat deine Arbeit geopfert? Qui a sacrifié ta vie en Europe? Wer hat dein Leben hier in Europa geopfert? Qui a sacrifié tes finances? Wer hat deine Finanzen geopfert? La vie que tu mènes, est-ce que c'est réellement la vie que tu devais avoir? Das Leben, was du jetzt fühlst, ist es das Leben, was du haben Tu sollst? souffres peut-être, c'est par rapport à ces sacrifices qui avaient jadis été faits. Vielleicht leidet du, weil es Opfer gibt, die gemacht wurden. Venez demain, on va Komm morgen, wir ensemble. werden noch weiter beten und Que Dieu vous bénisse. Amen.